শাসন জারি রোজাকনাই বোর্ড হিসাবে কেনছে সরকার গৃহী রাষ্ট্রপতি শাসন মানে সরকার গৃহা বুঝলেন আমরা রাষ্ট্রপতি শাসন মানে সরকার গৃহা ডাইরেক্ট রাষ্ট্রপতি অর্ডার বাইছে ত্রিপুরা চলে গ্রাসি নাই তে আরো ওয়াসা দিয়া তাহলে মুখ্যমন্ত্রী মন্ত্রী মংসা ইয়া করেছেন হাইলে সাধারণ বড় থাঙ্গা নাই তার মানে বড় বড়তেই সরকারি মন্ত্রী চালক মালিয়া বুথাকি থাঙ্গা নাই গেতাবো जों बुध रहे बाइसी परमपि सरकार बाइगे केवल सरकार बाइमालिया मंत्री में देखे बिचार से आसोग्रा सिनाई हमके जोंलाय बिचार नायखे सि बिचार फैसि पाइस नहीं लामा न होलो हांखांखे बिचार दे थांग्रा सिनाई थांग्रा लिया बिचार दे थांना नां नांगिया बिचार मा थांगा सिनाई बिचार थां सिनाई के तमा मा खासिनाई जों बुध बुमा मा थागायगा सिनाई बिचार से जों नायखौ नायखे तो बुध नि कलियले नों बुध रे तो हांखांखे बे बिचार जमे लिया नों बहुत सुबह तो खामाने से देखो ना माने तोंखा हमारे के विदेशी ना आंग माने तोंखा इनके माने लिया आंग आंग बहुत बुरे यामांग सिना इनके सी बिचार बजो में सिना अब जब मैंने TPS साका संग बहुत रोकांग के बोरों को शेमा कराएगी संग 40 जना पाई खांग के 11 जना ने नौक ने माली वो 40 नाई नंग बहुत रोना के रोया हम प्रसंग हम तो यार सिर जगह शोय रोई थंग में क्या कपलाई नहीं दो नहीं थंग याद संग बहुत सेंटर राम देता वो कलाई के शिकम दल बले न 3 जना नौ ने बागरा बले 5 जना बस आज शिकम दागाई तो सका ताबो गणतंत्र जो दे पुत होई के प्ले नहीं बोस नौ ने मालिक दो ही हमा से बोगो से रखा आओ दौर लाई ने नेता सगे देखा आ नौ बागरा बले 5 जना सी शिकम दल 3 जना सी रबाई पे के सबब पे शिकम बनी बले इनके नाम तो सोई नहीं पहले हंस कंबरिया जे पुत होई के प्ले नहीं बो मालिक नहीं है इनके बोग रबाई के सबब पे 3 जना पहले हंस शिकम न नौ या कई मार में जे न तो सोई वाला जे एग्रीमेंट खजा अब हाइफ्लाइने सिनी बरो बाहायनो अम बे सिजागा देनो बुद्रना थांफ्रो सोयफा मा होय के बुंफा मा सिगले आरो तमा हि सिजा साइजे मा जो सोयरो मा जागागो गणतंत्र न आं माने जे बुदो गप्लाय बन अ हानि बाग्रा इथों हनै यो सोयरो मा थां एबारे सोयरो फाइ पयला बन जे पयला बस सरकार गठन नंला हा हाइफ्लाइगो तिब्रा हावा ताबो जते 68 बोसोर बयनि बोसा अ हानि बाग्रा इंगो किन्तु जों ताकबानो बुसिराय जे जयखो अब हाइख्लाय 68 बोसोर बाग्रा जाय फैबायनि तिनि जों राजां दामा का हमाने सिनि बसं कसि कबर नायखा 19% सफैना हाइफोरा दामा जबे जों सियाखौ बो जागा बेराय दफा हनै जों नायथु वइना ना रियाखौ तिनि टिपिया बासाय से आबने आसल पयना जों नायथु वइ माखादे अ सेबा बुदो से कमाय दंलांले बुद बायसि जोंबा सिनि हानो सिनि दफानो सातो पितो के दंलांले हनै जों तिनि नुपानि उलो बुद बयकट खाइग्रा सिनि हनै सिनि दफानो मारिंगो ते भारत सरकार न शाखा विदेशी पुट छिबै में के बोल म पुट होय कंसा जों पुट लिया आबना उठक दी है के जों निनि डेमोक्रेसी कंट्री नि पुट नि रायजानो जों माने माग्रा लिया 68 बोसोर माने फाइगे जों दं संहा ताबले निनि नकल म जों दै माने मानिया कारण भारत सरकार जेप्रो एमएलए मंत्री सागे सरकार गठन खाइगे आपरो संविधान नगैबो संविधान मते आं सरकार चालक नाय हनै समाय मा दां जेराव सपोर्ट खाइप्रो नाय इनका आ संविधान सिजा दंगो बे आइन चले में विदेशी दखल खाइबिया हनै इनका विदेशी न दखल खारि दखा माने बर संविधान सबाय दखा टिपिएफ के सागा संविधान नि मते हासिने हाव मा चले नाय जेराव हाव चले दै अब नि बागै ताबो ब संविधान नि मुताबिक अ इंडिया न चले रन थांखानिगो इंडिया गवर्नमेंट सिटीजनशिप बिल अमेंडमेंट माने दैते माने या दे हेतु बयमा फाइखा इनका आ सिटीजनशिप बिल तो माने बागै ताबो सारा नॉर्थ ईस्ट सारा भारत वर्षको जतनो जों तिप्रा हाइखि कमानाय तमौनो वाजों नार खेले विदेशी नार खेले बैखि गिरिजाबाय के तिप्रा न नबई ताने खांगे ओ तिप्रा हावा तो सिनि बर जतने सराय संखा कमंग थांखा तखा जागै बुथार जागै खराक्ति समाय आंखा आबनो विदेशी र आइबा आलगा राज्य र नबई वाना जागै बर जतने एक थांखा जों केबो विदेशी नार गया विदेशी नार के तिप्रा हाइख्लायगि जों बिपद के फानाय कनै खरां हौ हौ तिसालाय हान्दा ति विदेशी हटाव खायदि नै सारा राज्यको जत राज्यमा खरक सापैन कुनो पार्टी बा कुनो व्यक्ति बा कुनो नेता बा मुख्यमंत्री कैसे बा पार्टी या जत सका संग विदेशी नारक मया बसि तिनी जरा तिप्रा हावले कैसे मंत्री कैसे नेता फा सायाको संग विदेशी नारक मया हनै से साका करे खाना खा निरोग तो कैसे पार्टी हो तो सपोर्ट खाई दो किंतु निरोग से पार्टी खाई में सीपीएम के सीपीएम ने कांग्रेस के कांग्रेस ने आईपीएफ के आईएनपी के आईएनपी ने बीडीसी हटाओ देश की बचाओ विदेशी हटाओ देश की बचाओ विदेशी न मार होना गो बैक फॉरेनर मध्ये मा होखा मा होयाखो ताने हमारे तिप्रा हाव कांगेस विदेशी न रोहर दे दाइति हरे आंदोलन सिमा खायाखो आमने बागैनो आसामाव आंदोलन खाइगै बर बिसार लायमाने बागैनो ताबो
O mas ni tahu besar. Tini besar 9 tarik. 30 tarik zona khangke na desi bidesi ni list ongkhanai ha. Desi bidesi ni list ongkhanai ha. Asamo. Sebab-sebab desi, sebab-sebab bidesi. 75 लाख ni saka bidesi ni deso bumeng. Kenapa gitu? 75 लाख ni saka bidesi ni deso. Tahu a bidesi ramah bumeng tang khamane ration card tang sinai. Sakri tang sinai. MLN tongke MLN cancel sinai. Ration card cancel sinai. Ha je malikin kamane ha tei borok bumeng pai mania. Ha ni kuno अधिकार borok tei mania. Bumeng card tung khamane mongsa facility tei mania. Agar pura borok temang sinai. Bersang sinai bele. Abni bagi temang kaya. Arani waziro. Fatar ni pani waziro. Semua citizen semua semaranai hari tabak borok. Maisa yagi si onoson andolon kali bisini tu. Do. Maisa yagi onoson andolon kali bisini. Oh tibrahani borok sem tibrasa borok si korok sapa korang tu siake. Waziro kesang kelai tong maiko. Bekabisi ke dot kelai tong ka. Kintu kesang tini tong mako. Tahu sem prosno kayu. Asal wajib kemana mana baik macam ibu. Kene mana ya dia? Mana? Asal wajib kemana sih reklay lene kita tangga sinang pani beli. Kene mana ya di sini bro? Wana. Sem reklaya. TPA bro reklaya. Bharat Sarkar ni force. Bharat Sarkar ni army, military borok si reklaya. Apa ni bagi tahu? 30 tarik Juno. Asam ni list okhanai hado. NRC ni update. Mana? Nakol asal sekrajak sinan. As sekrajak bro kangke borok sore nai beli tung planai beli. Jadi ke betung kangke jore kangke. Abono India ni military India ni force basi operation salah bernai. Akas tak company ar jaga ko fuji tabo niyuk lai tu. Ar ke berkono sapa yak mati salaya magulaya matoglaya. Kiri jami mungsap kan kiri. Abo ke ain Bharat Sarkar ni ain. Ingat tabo senti prahawa bahai ni. Di prahawa NRC অথবা বিদেশি নারা কথা হয়েছে আন্দোলন খাইতো মানে আবার মুংসাফানে কিরিজানাই ককরে তানি বানি কাকে আমার ভারতনি সংবিধানী আইনসি সংস্থান বিদেশি না কাইসানি নগর কাইসা দখল সুমা খায়া এটা আনে নগর দখল খাইতো অথবা আনে নগর দখল তা খাইদি খমনা মা আইন নামলে আবরা সংকিরি কাকে সিনি নগর সত্যি দখল খাইনা আর মায়া খানাই আপনি মানে মুংসাফানা আমার কিরিজানাই করে মুংসাফানা ওয়ানা জানাই করে বিদেশি কে বলি নগনি অধিকার ন দখল খাইদি মায়া Tini sang TPA bahasa gay sarbo soromoy sang jotono naisaka naika niyo no punugoy naman kalaika sarbo soro sang boot boycott khai domo kebo sang boot boycott khai nai no korok sapana amonira wazire khai nai dol hanai romoy ne somaka somaya sini resan kate tamaka tamaya sini resa tamhanai rega kate tamaka tamaya sini sakri na sa seple maya tani hamale omosi ai বিদেশি না রখাই মানে অবকে ভারতের সংবিধানে আইন বিদেশি না মাসে মা রখাই দেয় নাই আবাসি ভারতের সংবিধান বিদেশি কাইসা বড়তে কাইসা নি হয় হানা দখল শিখাই মেয়া আবাসি সংবিধান আমরা খাই মানে বানি সংবিধান না বলে আমরা বলে আবাসি নি থানি কে তাংনাই আর দুইটা পয়না সে সংমা বসি নাই অ হাসিনি হাও বইনে সংতে দখল খাইরো লিয়া ওখাই সং বোর্ড মা মাথাকসিনাই বোর্ড বরলাই লিয়া Seng board rawa si borok sarkar saga seng de borok sarkar san na bangi de board liya ara kesan kufuni kok phaya gekrang kormoni kok phaya na oha ne bisa CPM khai do oha ne bisa Congress khai bati brasale oha ne bisa Damra khai bati brasale oha ne bisa Blai khai bati brasale oha ne bisa Ega seng zo oha ne bisa seng zo to thamsa seng bideshi ne ke benarak laya phaidi bideshi ne seng narak maya hanai andolon ma khlai nai o andolon ke board boycott Tega sang kangke sang bisa ni nogo matang lainai, a bisa nogo tangani bagi bu, jota sang parti kotor ya, ani to pati hasi kotor bukni, tansak lagi bisa ro sang support makai lainai. Oh bagi bagi si, TPF sara rajogo, sara Bharat Barshogo kopi dei tunggu. Angka kage, tini jero o sini, sikon sa panda di bisinti, kaham kene ro busigi manha. Gata ba andro no, koyekta prosno utor khai sinai. A utor khai meni bisinti ke sang kok mathak nai. Angka kage joto hati jo kono hamsak mani tunggu. O hamsak mani bagi sang tini phayen kangke, sang kaise samai hai, sini bakawo kara khlai ma disanai. Ti praha sini ha ngai tong kangke, sang o hano, lorai khai nana ni bagai, bot raya gai, bisi beri joratui sang andolon ma khai nai. Do, betul? Bisi beri joratui andolon ma khai nai. Kaha ki khnani? Supreme Court ni rai dewa tunggu, kaisa case 4 বছর জোরাতে চলে গেল যে 4 বছর চিন্তা তাকাই কেস ওখানে 4 বছর খালি কেস ওকে 4 বছর গুনি পড়ে
Taklai sini sengke bisi berising mana sini. Geseng rabar bagan jokon rabar tu bikisa ni bagai rang pusana naharisi rabar hokna pura bolong kutuk mahago. Abbo so rabar intizar kage rabar ragai rang pusa kisa income khalege. Kisi sa rang pusa ni help mana bagai se abbo so seng nai sinam le. Nana si abbo so seng khosta khalanyam le. Kelai rabar kanye lo kelai. Geseng sini do phate hano dewai sini bat rakhe to bona bagai sini hani sini odikar to bona bagai. 4 বছর জোড়াতে সে বুধ রয়ে গই তংলাই মাগলাতে মাগলাতে জাগাতে কসম কসম তংলাই ফাইমানে 4 বছর জোড়াতে বুধ বয়কট খাইগই বিচারনো নাইসিনে গেমা গেমা না খাইতে বসকাং 2016 তে ওইসে বুধ ফাইদমু 19 বসকাং 2019 লোকসভা বুধ ফাইদমু আর বুধ দিবন খেতাম লোকসভা বুধ এমপি বুধ প্রধানমন্ত্রী সংলাই মানি বুধ Eka apa no sengro kamane wajib nyari pika. Relia mana sengte birisi wajib goselia hamani kelaika. Enggak sengta 19 ni sini senglai makade. 19 ni sini senglai kan ke tapi bos sorte bisi beriok sini jamle. 19 saya bisa sama kate bisi balang nai. Bisa saya bisa kate bisi dong nai nai. Enggak sengta bos soal bos sorno dai sini sini aja. Nalle ada wajib satu gabai dong nai. Senglai senglai. Senglai senglai. Ini ke 2019 foto naja ria. Hak sapane seng foto ya kelagi semai matang lai bisi beringi urokena oti baha borok dofani odikar dewasa hali baga hati. Orang hak sapane mungsa takiri di mungsa ni orang sikri mana ni kebene komata kiri. Tomo manura na kebe hanke. TPF nidol nang foto ya nore rega bata ria. TPF nidol nang sakri cancel kanai. TPF nang foto ya ni bagai nora तब हंसने पूरा बता रहे हैं नहीं के बने नहीं कामिनो जे पार्टी नहीं नेता पारानी पेटवा नेता सेता होते कबर होते के बसे नजर में होशियारी रखे सिकरी खान के आ बरक के बुमंगली 24 घंटा ने अंदर सीनियर होते 24 घंटा ने अंदर बोलो जेल में सर में के TPF की दिया